Nyob zoo cov nam cov txiv tag nrho rau ib tsoom phooj ywg. Ntawm no kuv yuav lug thaij lub khwj fais fab nab npeej ntawm no rau ib tsoom phooj ywg tau pum na. Ntawm no yog qhov chaw kuv puab cais dlej na. Kuv puab tho ntawm kuv ib kem kem ntawd hov rau tib lub, tib ub puab cais dlej tes dlej nkaag ntawd rau tib lub roob tim no lawm na. Nkaag rau tim no tes nwg tawm rau nrab ub na, ces ib plag kuv yuav lug thaij qhov chaw kws dlej tawm nrab ub ces puab ua fais fab nrab ub lawm na. Dlej lub, tus dlej nab npeej no luj kawg lawm, luj kawg. Ntawm no puab tau hlo lub paag lub li no peb ub, puab muab dlej cais tu nrho moog ntawm kem no na, moog ntawm no rau tid, tid puab tho lub qhov dlub ncaj tib ub lawm lub. Ces puab muab dlej cais tu nrho lawm ces kuv yuav lug thaij qhov chaw kws puab cais dlej tu nrho sab nraag rau mej seb na. Ntawm no puab muab qhov no xaub rau huv tes thaiv nkaus dlej lawm na. No na, rau mej pum no na. Ntawm no tes muab cais tu nrho pob zeb dlawb quas vog li no ub, dlej tu nrho lawm. Sab tim no yog ib lub phaab pob tsuas. Puab tho hlo ntawm no mus rau tib lub qab pob tsuas ntawd, ces thaum ub mas lub pob tsuas ntawm no tshab kawg na. Nim no puab tho tag ces ntshe tus saum toj ntawd nwg tswv lawm na, ces ua rau muag nphob lawm na. Puab tho hlo ntawm lub pob tsuas ntawm no nrab ub na, seb nwg nphob nphob li no na. Nphob taag lub saum toj nwg tswv lawm na. Nphob taag li no na. Tej no ces pob zeb tawm dlawb vog li nrab ub, tu nrho lawm na. Tej no puab cais dlej tu tag, dlej tu nrho li no na. Ntawm no yog sab kev tsheb puab ua kam pheej thaiv li no na. Ntawm no yog hlo ntawm ntug kev tsheb na, ib sab no ces puab tau ua lub qhov li no na, khawb lub qhov tub li no rau pem ub. Sab kawg ntawm no rau pem no, tub kawg qhov dlub ncaj pem ub. Tso li pum no, puab hlau tuab si thaiv li no na. Lub khwj fais fab nyob sab tim ces puab khawb ncaj nkaus lub khwj fais fab rau sab tim no xwb na. Ntawm no ces yog hlo ntawm ntug kev tsheb na. Pob zeb sau ntej pob taag na hos. Yog hlau, puab pam hlau khov kawg. Txiv mas tej pob taag tej tshuav tej hlau qhov ntsis li ntawd. Hlau xwb os. Ib tug tug hauv pem ub, pem ub, tub tshaj tsheb kaum log nkag plawg pem ub li. Lub qhov pem ub. Suav muab tho luj luj li no lawm hos. Kuv khawb qhov lawm twb, khawb tho nyaj tho kub xwb pob. Puab ua xi mas ham hlau li no lawm. Ua khov kawg tsheb kaum log nkag plawg mus thauj pob zeb xwb, pob zeb peb ub thauj peb ub lug lawm. Li no kuv yuav mus thaij qhov chaw kws dlej tawm nrab ua puab khwj fais fab nrab ua rau tsoom phooj ywg tau saib na. Li no na tsoom phooj ywg na, dlej lug peb ub, peb lug roob, peb nuav mus rau sab nraum ub lawm na. Ces puab cais lug rau lub roob lub xoo nuav lub no na. Ces nwg tawm rau tim tug qab ncej xi mas lub ncej xaim fais tim no na. Ces nkag tid lug tawm rau hauv no na. Ces puab ua fais fab ntawm qhov no na, dlej npau cuag cas no na. Dlej hlwb cuag puab ua ntawm no, cab xuj xaim fais no. Nce no saum roob mus rau hoob xam lawm na. Dlej hlwb kawg li. Dlej npau tsuag tsuag li. Tso li nej pum no na, tsoom phooj ywg. Ntawm no nrab, mus rau nrab ntug khoom no na. Ntawm no ces puab yog tauv nwg dlej tu nrho lawm na. Ntawm no ces yog nplwg phwj ntawm no mus rau peg na. Phwj no rau peg, peb ua ces yog puab tsis muab tauv ces nwg yeej los, dlej yeej los hlub peb ua luag li. Tab mas puab tauv ces tu nrho ces nwg pum pob zeb dlawb paug dlawb vog li peb ua na. Npau muaj ceem tshaj na. Nws yog tus choj hlav Nab Khom, Xais Nyab Npus Lis mus rau Ub Doom Xais na. Ua tau zoo kawg. Niam leej teb ua li. Npau tab tom txuag lawm. Ob, dlej nqaim nqaim, dlej ceev ceev kawg li ces nkoj lug nyuaj kawg li. Lug tsis qeeb kawg li. Mab txaav li hov xwb. Ntu hov nqaim nqaim ces dlej ceev ceev heev li. Xub qub kev tsheb yog xub ntawm no na. Thaum ub puab tsis tau ua tau tus choj no ces puab hla npab, puab hla ntawm no, ntawm no lug tawm rua hauv qab no lug rua sab peg u no, lug rua peg no, tawm sab peg no. Ces puab ua tau choj lawm ces puab moog choj xwb na. Ces qub kev tsheb nplho tag, tsis muaj tsheb moog li tej kev no na. Nkoj lug txug ncua ntawm no lawm, txug hauv qab choj hauv lawm. Mab txav ntsob ua lug lawm, ntsob quav zuag lug na. Txug hauv, nkoj luj heev no. No yog nkoj thauj tuab neeg na, tsis yog nkoj thauj ub no, nkoj ntawm xam, nkoj luj nkoj ntawm xam thauj tuab neeg na, mus rau sab qaum teb na, ntawm no moog na. Nce ntsaj Luam Phab Npas lug na, nkoj no nkoj Luam Phab Npas, puab sau Luam Phab Npas, lug Luam Phab Npas lug na, lug no na, luj rau hauv. Thaij li no rau ib tsoom phooj ywg sab dlag tau seb xwb na, es sib ntsib dlua nyob rau lwm zaaj video tshab na ib tsoom phooj ywg na, nyob zoo na.